Me sa tiko vei kemuni na vakacegu ni noda Turaga. Noda wili Vola Tabu nikua tauri mai na iVakatekivu, na wase 1, na tikina e 1 me yaco yani na tikina e 3. Ena ivakatekivu, ena gauna a bulia kina na lomalagi kei na vuravura na Kalou, a se lala tu na vuravura, ka sega ni dua na kena ituvaki. E a butobuto tu na dela ni wai, ka sa yavavala yani na Kalou, na Yalo ni Kalou, ena dela ni wai. Na vosa ni Turaga. Ena rua na macawa sa oti, eda tomana tiko na dua na vuli me baleta na wai, ka vakayavutaki tiko mai na wai veivakabulai e solia tiko na Kalou vei keda mai na tadradavi. Na Siga Tabu sa oti kei na Siga Tabu e liu, eda tara tiko kina na vuli ni lotu, noda via vakadikeva na cava e via tukuna tiko vei keda na Kalou ena dua na ivakatakilakila oqo. Macawa rua sa oti eda vakadikeva na cava e kaya na iVola Tabu me baleta na wai. Tukuni tiko kina na wai na iVola Tabu ni dua na ka e yaga ki na bula ni tamata kei na veika buli kece. Na wai e ivakatakilakila tale ga ni nona tiko vata kei keda, kei na nona cakacaka na Kalou ena noda bula kei na noda vuravura. Tukuni tale ga na iVola Tabu ni na wai e vakayagataka na parofita o Elisa, vaka kina o Jisu, me yaco kina na veivakabulai vei Neemia na turaga ni valu, vata tale ga kina vua na dua na mataboko ena gauna nei Jisu. Ena vuli lotu Katolika, eda raica kina ni wai, na vuli ni lotu me baleta na wai e dabe ena dua na vuli raraba ni Catholic Social Teaching me baleta na, ena kena vosa vavalagi, na universal destination of goods, se na inaki raraba ni veika vinaka e bulia na Kalou. E tiko na kedra inaki. Oya na kena vakataucokotaki na bula ni tamata. Na wai gona e dua vei ira na ka e yaga ki na bula ni tamata kei na veika bula eso ena noda vuravura, se na nona vosa na Tui Tabu, ena noda vale levu, se na kena vosa vavalagi, na noda common home, ena noda vuravura. Kena ikarua, e tukuna na vuli ni lotu ni wai e sega wale ga ni yaga vei keda na tamata, e yaga tale ga ki na veika kece ena dela ni vuravura oqo e bulia na Kalou. Katolu ni vuli tukuna na vuli ni lotu Katolika, ya na dodonu ni tamata ki na wai, na wai savasava, me ra gunu kina, se sili kina, se me ra savasava kina. Na ikava ni ka e tukuna vei keda na vuli lotu, ya ni sega ni rawa ni tauri na wai me vaka tu ga dua tale na ka ni veivoli, se me soli vua dua na kabani me qarava na veika me baleta na wai, se na kena vosa vavalagi, me privatize-taki na wai. Io, oqo e so na yavu levu ni vuli e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu kei na vuli lotu. Na ka eda via kila ena noda rai ki na iVola Tabu kei na vuli lotu, sa i koya na noda via kila na cava beka e via tukuna tiko vei keda na Kalou me baleta na ivakatakilakila ni gauna se na veika e yaco ena noda vuravura oqo. Me vaka na wai e sa rogo levu tiko na kena veivakabulai mai na tadradave. Oqo e vica na ka au, ena noqu vakadidike se na noqu railesuva na vuli lotu kei na iVola Tabu, ena via tukuna tiko vei keda, na vakaraitaka tiko vei keda na Kalou me baleta na wai mai na tadradave. Dua, na wai e dua na ka e yaga vakalevu ki na bula ni tamata kei na veika bula se na veika e bulia na Kalou e tiko ena noda vale levu oqo, se na kena vosa vavalagi, na noda common home, na noda vuravura. Koya gona e tiko dua na noda itavi levu na tamata, na kena lewai vakamatau se lewai dodonu na noda vakaitavitaki keda me baleta na wai, se na kena vosa vavalagi, e tiko dua na noda moral responsibility. Oqo na noda via tutaka na dina. Ka kevaka eda sega ni vakaitavitaki keda vakavinaka, vakadodonu, E tukuna na Tui Tabu Vakarauwai ni Matai ni qo e rawa ni wili vaka, e dodonu me wili vaka noda ivalavala ca kevaka eda sega ni taqomaka, sega ni da lewa vakadodonu na noda vakayaco ka ena noda vale levu oqo se na noda vuravura. Oqo na kena taqomaki na noda vuravura, a wili kina na wai kei na veika bula eso ena dela ni vuravura. Na veika eda cakava ki na qele kei na veikau ena tatara ki na wai. Koya gona sa yaga meda lewa matau sara na veivakatorocaketaki me vaka na keli vatu talei, se na mining, na takau, na binuci ni wai, na vakamakama, ka vaka tale ga kina na kekeli ena boto ni waitui, me vaka sa tekivu tiko ena levu na vanua ena veiyasai vuravura na gauna oqo. Na kena imatai. Kena ikarua, e ka au nanuma e via tukuna tiko vei keda na Kalou ni sa yaga sara meda vakadikeva ka vakalewa vakavinaka na revurevu ni bisinisi eso, me vaka na keli vatu talei, na takau, na teitei se susu manumanu, ka ologi kina na kena musulaki se talaki na veikau. O ira na dau ni bisinisi kei ira na kabani, na ka e volia vakalevu na nodra porokaramu sa i koya na vakatorocaketaki ni nodra tubu, na nodra vakatorocaketaki na nodra sasaga vakailavo. Dau sega sara ni ra kauwai vakalevu ena kena vakatorocaketaki na bula ni tamata, se na kena taqomaki na noda itikotiko raraba se na noda vale levu. E vaka e tukuna tiko na Tui Tabu, na noda vuravura se na kena vosa vavalagi na noda common home. Au vakabauta ni oqo e, aya, a kena ikatolu ni ka e via vakavulica tiko vei keda na Kalou, sa i koya na noda, ni sa yaga meda vakavulici ira na tamata na kena maroroi na noda vale levu oqo na vuravura kei na veika bula eso. Na kena iotioti, na kena ikava tale ga, na ka au nanuma ni via tukuna tiko vei keda na Kalou ena vuku ni wai veivakabulai mai na tadracavi, sa i koya na isolisoli ni wai e dua na ka e sega ni baleti keda ga na tamata, ia baleta na noda vuravura. Baleti ira na veika bula tale, levu tale na udolu na veika bula eso era vakanuinui ki na wai me rawa kina na nodra bula vinaka. Koya gona sa yaga meda wasea vakatautauvata na wai vei ira na tamata, vaka tale ga kina vei ira na veika bula era tu ena dela ni vuravura oqo. Ena so na vanua vakataki Aferika, ena vuku ni lauqa ni vanua, sa mamaca mai na vanua ni sa sega na wai. E dua na tabatamata e tatara vakalevu ena nodra bula na leqa oqo, sa ira na marama kei ira na gone lalai. Levu na gone lalai sa ra sega ni lai vuli, baleta sa ra vakaogai vakalevu ena taki wai ni sa rui balavu na vanua me ra lakova kina na wai. Noda vanua mada ga e Viti qo, so na vanua sa vaka tiko ya, sa tekivu maca mai so na vurevure ni wai. Sa vakavuna me ra oga vakalevu na gone lalai ena lai taki wai. Ena nona bulia na Kalou na vuravura, e bulia taumada na tamata. Ni vosota, e bulia taumada na wai kei na veika bula eso. Ni otioti ni ka e bulia na Kalou sa keda na tamata. Ia na Kalou e sa bulia tale ga vakavinaka se vakarautaka vakavinaka na veika kece me e yaga ki na vakataucokotaki ni bula ni tamata. Me vaka na cagi, na wai, kei na veikakana me bula kina, me yaga tale ga me vakabulai kina na tamata. Sa qai solia vei keda na tamata meda qarava na vuravura oqo, meda karona na noda vale levu oqo. Se na kena vosa vavalagi, to be stewards of God's creation. E sega ni noda na vuravura oqo meda taukena, meda lewa, meda vakayaco ka kina. O keda na tamata eda vakatawana ga, eda taqomaka, eda karona na noda vale levu oqo. Oqo e wili kina dua na itavi levu, sa i koya na noda tarova tale ga na veika eso ena rawa ni vakarusa se vakaleqa na noda vuravura se na noda vale levu oqo. Au vakabauta oqo ni e vica na ka e via tukuna tiko vei keda na Kalou, se via vakaraitaka vei keda na Kalou ena vuku ni wai mai na tadradavi. Dodonu meda na vakasamataka vakavinaka, me rawa ni vakatakilakila ni sega walega ni gauna, nona ivakatakilakila ni nona tiko na Kalou kei na nona vakayaco ka tiko na Kalou ena noda bula ena vuravura nikua. Na via tinia e dua na, ena nona vosa na yalomatua, dua na tui iTaukei ni Vanua Levu mai Merika ena koro o Seattle. Dau tukuni vakalevu na nona vosa na turaga o Chief Seattle. Vaqo na nona vosa me rawa ni tinia kina noda vuli na yakavi nikua. Eda kila kece na dina oqo, na veika bula ena vuravura era semati tu vavinaka. E sega ni dua e bula duadua. Na noda bula ena vuravura e vaka e dua na viritalawalawa levu. Na tamata e sega ni bulia na viritalawalawa ni vuravura. Na tamata e dua ga na tiki ni viritalawalawa levu oqo. Na ka e cakava na tamata ena dua na tiki ni viritalawalawa oqo ni noda vuravura, e cakava tiko vua. Se ke valeqa dua na tiki ni viritalawalawa oqo, e sa valeqa tiko ga na tamata. Koya gona, sa noqu vakanuinui ni da, ena vica na vuli na me tolu na Siga Tabu oqo, ni da na vakarorogo ki na ka e, na itukutuku se na ka e via vakaraitaka tiko vei keda na Kalou ena isolisoli ni wai veivakabulai mai na Tadracavi. Me vakalougatataki kemuni na noda Kalou daukauwai, dauloloma.